Inche antivirus inche na enduma ekenyoro omata. Ah nonye chianga bono buna ng'arete iga, ah omwana akanyomenda mpaka mbeke monwa. Lakini nonye obotaka obo bong'agete in fact, nabo mbwate chibesa chinyinge account ime aa omotwe ime naki ndakore nchitransfer chiswe esimi ime aa obotaka bwang'akire. Nonya nagorete chianga chibesa chire ime aa, naki ndakore nchitransfer chirwe ime aa chisoe nonye cooperative bank gose nonye esimi ime abori mpesa ime. Nyore obokora buna obu, buna bogonkonya, lakini rende oyo Yeso. Ake, nyomenda, inki okorera? Ntari korera ande. Igo mbuya ore? Bono, naki gwakora? Nkogora chibesa? Aye bono buna ngotebia naki goika nkorende baba, inche tata nsikire ekenyoro omanene nintete gogokonya baba. Igo ngokoa chiribu echi rende agotebi akoa chiribu ibere, echio intwe tochirete tongo ngokonye ki, gose nabo ngogokonya. Bono, omanyete egento keria nagotebia echiko ekoba saa saa moja igoro, bono, nagotebia ong'e emisa. Bono naende naenda nagenda nasaba ekecha buna nagotebia emisa oyio okong'a, ekebungo omomura oria okana taiyo ang'e. Lakini rende, amatoke naro arogoro aria mbari gocha baeta rahisi omaete, bono otako inchu inchu tera gocha igaa inchu tokwane gocha omanyete abanto batorora baba, bono ntagete ekore iga, e- ekecha eke kerwo omonto oria taigwa ekecha, ntagete ekebungo nkeywo, bono nataka iga, enataka togende amatoke are rogoro aria, roche mbare rogoro aria korwa magega iga aria, abanto mbari goeta oo. Ong'ere emisa eyio ng'ora igo, nkorosie omwana obe buya kabisa gokwagwa eriogo riria obwene. Yaya. Ndakomenya ororo Yaya. ribura nete riria omwalimu. Eh, yaya, nimanyete ngokwinche ngokwabusa ng'ora igo ngokwabusa ng'ora igo baba. Eh, eriogo erio ekero kwang'eire emisa, nko nko ng'a buya ase amatoke amaaria monto oyogoeta, barabwo bakobe. Antivirus. Mosubati. Nakonyorire. Eh? Gaki nki eke? Mwana Nki eke antivirus? Akore omokia kirasi ime. Akore omoki. Akore omokia bo baba. Naigure aro baba okore omoki. Okore omoki naigure kire egento. Akore omoki aete naigure baka okomanya okomotebia ako anyore eh. Eh, akore omokia. Somo Gaki baba. naigure antivirus. Eh, Antivirus ah, karari inse. ta- tari- Gaki karari inse. Bono ya- ah, chibo. Naigure ai karua nyomenda karua orore. Karara karara. Ya, ya. Rara mansa antivirus Ya, naigure. oh, oh, Naigure. Be rara rara sa. Rara sa. Naigure kire egento. Egachaka iga erongori ogakomba Erongori eye ase tokwabekete esukari enyinge. Omanyete naebire? Omwaka ebinto bia omwaka oria twatigete, twachakire afresh. Antivirus erongori ogakombia bionsi pi. Kiang'o kiang'o oga- ogantebia togo ogwatigana na amang'ana amange, gwatorekire, gwatigana amang'ana Natorekire aye. Gwatorekire naki? Tinkorora magoso. Nki kware gotebia nyomene? Are nekeene namotebia ati, namotebia ang'e emisa, lakini setani ong'aina. Emisa setani, tagosoa setani ime, tagosoa setani ime. Antivirus. Karamu, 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 Mwake nagotebia Ekitari keranya, ekitari keranya, tiga, tiga ngotebie ekitari keranya inche ngotebie. Antivirus, keraigwa. Yaani omosacha omonene gaki antivirus. Beka, ndete obeke amagoko bosio iga gaki. Beka iga. Gwanchandire gaki antivirus. Antivirus gaki, gaki gwanchandire gaki. Yaani otebi nyomba ende ochi korusia enda. Yaani otebi nyomba ende ochi korusia enda omwana omoke iga. Inche naende ntebi, ng'omwamisa, ng'a tokore bwango bwango, Tari igo nagotebi. Kira aye. Kira. koru bwango, Ati ekore ki? ende koru bwango. Ekero mwakorire emisa. Eh, maega iga Gaki bochaberi nkonye. Gaki chikororo igo Togoisika. Ande emiaka yao togoisika antivirus togoisika. Togoisika. Gaki bochaberi nesikira aye. Nateba beka amagoko bosio. Kwandeteire ekenyoro gaki mosokio abanto bere ase kwandeteire ekenyoro gaki gaki nki nki konywa omuna setani tagoika setani ime naye ogochi korigia setani ei setani are Imoka, imoka mwake Atwera sikira. Nki mbwate Setani ni mwongo. Setani ananifanya nachapwa. Tindagiti setani. yaya noigwete Ateba Setani ni naki mubaya. ocha ogochwatera nse efumbi imoke imoka rende Yaya. Imoka na bateba. Tiakondo fuchi abuche beri tingumunyara. Aye. Oyo Aye. setani ong'aini. Antivirus. Ta- takoreta setani ime nagochikwana kwarigia setani gaki antivirus. Ya ye setani ni Wandeteire obosoku Gaki bwa nsabere isaineke. tiakong'ita aye nsabere. Wandeteire obosoku bwa isaine ekenyoro antivirus. Bianyarire. Kora iga antivirus. Bianyarire. Yakonyarire. Gaki setani ong'ainire gaki. Ntamupiga setani nimupate kwa barabara gaki aing'abere. Ntapiga setani. We nisame. Mam. Ndakonagera mamucha. Gaki ndiakwanga Amaboko bosio. Eh? Bosio. Antivirus kwanchandire yani kwanache mpaka narose. Nasi ngogoita nche narose nasiye ikeire gaki. Kora iga antivirus. Eh? Setani Kora iga antivirus. Nche- nche- no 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 kunje nonya norara nse ochokane. Eh? Osoro kanyara nkonye. Kwase Naye sime kwagera naye. sime yo osabete. Naye kwagera Sime naye. etari ya. Nari kung'aina nero. Eh baba asabete gaki agoteba etari yaye. Chibesa chinyinge. Etari yaye. Ya gaki. Antivirus kora iga. Bango goita bakokwe, bango goita bakorime. Eh? Gochia bwango onde rocho ndetera amache ng'isibi. Gaki. Bwango. Setani no mokora. Minyoka. Setani no mokora. Minyoka rocho ndetera amache ng'isibi. Minyoka antivirus. Obe. Oh. Bwango. Nyomenda gochia. Gochia. Nem twancha twancha nenda nenda kung'aine. Twancha. Tondo gochia.